Tusun batang berita ngalih hari tu. Samin nyaup ngemansang industri maritim Sarawak. Pansik enggau riput bekal bilun ARJ 21700 deka diperati. 80 ngulu kus Sarawak Skills Sri Aman. 82 palan bejual dibuka ba Bazar Ramadan Sukma Ria. Penyampau pinchin dilanggur nyadi bayar batang pinchin diterima raban politik. Penuduk KMKK China di Sibu enggau Kenawit patut diisi enggau lengkas. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua kuis nenala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Gerempung Industri Marin Sarawak, Samin megai pengawa ke besai nyaup nyungkakka tikas industri maritim di nengeri tu nengah pengawa ngaga enggau ngadu kapal SBSR. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, Samin nyaup pemansang maritim Sarawak ti ngemeratka pemansang sosio-ekonomi bepelasarka industri nya. Ku iya, pemeras enggau penyakah Samin bejalaika pengawa udah mujur mai nama Sarawak ba SBSR dunya. Iya madah tu bela mandangka sukung perintah Sarawak ba pekara bekaul pemansang infrastruktur kelebih agi manah enggau modal mensia ti landik, bepeneleba sereta ngembuan penau ba sektor SBSR. Iya ke mega Menteri Dagang Entarabansa, Industri enggau Pemeranak Puku Sarawak madah, industri maritim siti industri ti nyaup nambah asil dalam menua kasar KDNK nengah chara matak pemeranak puku, meransang pemansang infrastruktur sereta numbuh modal mensia. Ku iya, semua tu beguna bendar dikena ngembing pengerembai pengawa bekaul pengelandik enggau bekenaka teknologi nyengkaum ba industri 4.0. Penatai bilun ARJ 21700 ba Padang Bilun Antarabansa Kuching LTAK lemai Hari Tiga tu tadi matak perati Perintah Sarawak ke deka bisi bilun nya dudi hari. Menteri Pengangkut Sarawak Dato Sri Lee Kim Shin madah pansik enggau riput bekal bilun nya deka diperati sereta dipansik raban bepengelandik ketegal seriris enggau tuju Perintah Sarawak ke deka ngaga penerebai bilun ngagai semua menua ba rantau tu. Thing is that it will be more convenient for the people to travel, yeah, especially for business travellers, for our local travellers, and even for, for our tourists. So uh, this is, I think that's what makes it the more economical, flexible for us. Yeah, uh, we will study it. We will study, of course, the technical part of, of it, and also economics, the operation of this kind of. Iya nerangka pekara nya ba aum media udah meda penatai bilun ARJ 21700 ba Padang Bilun Entarabansa Kuching Hari Tiga tu tadi. Bilun ari Opis Bilun Komersial China, COMAC, nya ulih ditepan 78 ngagai 97 iku sekali. Taja penyampau nya mimit tang ku Dato Sri Lee tu engkeman dikena di Sarawak. But this is sort of uh, you know, aircraft that I think will be quite suitable. But as I've said just now, let us do a proper uh, technical evaluation and also uh, we have to look into the economics of it. Yeah. I mean, I'm just giving you my personal opinion of the way I look at it. And I see they can have very good potential. Yeah, and even to KL. Then you can have regular flights. Huh? Maybe, you know, you can, you can even have charter flights. Yeah. Now we have we are I just just I mean just I'm just thinking a lot. Iya mega madahka penatai bilun nya tau bendar ngerandang awak kerejasama sereta inovasyen ngagai Sarawak ngepunka industri penerebai bilun lebih agi besaup enggau COMAC nangkan tu ila. 80 iku mensia mayuh ari Kara, Gua, Sabu enggau Temudok di Sri Aman udah datai ngulu tiga bansa kus beserimbai program pemansang pemadu komuniti ke diatur Sarawak Skills, Sri Aman. Setengah ari sida ngambi kus betanam ngena chara Nutrient Film Technique NFT Hidroponik, 20 iku enggau kus ngaga ban enggau pastry lalu ke bukai ngambi kus ngaga selampai buri. Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik Sarawak Dato Sri Roland Sagah Wee Inn madah, kus ke digaga ngena geran opis menteri iya nya tau bendar bekunsika penemu baru ngagai bala mayuh di menua nya. Bejaku maya bejadika Sarawak Skills Sri Aman enggau nutup program nya Hari Tiga tu tadi, ku iya, penemu baka nya tau bendar diberi ngagai rayat mayuh ba tuju nyaup sida ngemansang pengidup. Dulu ari nya, bejaku iya Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik ke mega ADUN Semanggang, Datuk Francis Harden Hollis madah, rayat di menua nya nyambut manah pengawa muka palan latih pengelandik baka Sarawak Skills. Ku iya, tu ukai semina nyadika platform alai sida nambah penemu tang bela ulih ngelempung belanja ari ke ngulu kus ke diatur ba endur bukai. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi enggau Sapit Menteri Beupis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kawan Negeri Perintah Besai, Dato Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali udah bejadi ke Bazar Ramadan Sukmaria hari 3 tu tadi. Bazarnya bisi 82 itik palan berjual udah berengkah dibuka kenyau hari keterubah bulan Ramadan tahun tu. Banyak Dato' Bandar Kuching Utara Hilmi Othman madah, bertahun tu bisi tiga itik bazar pegai di BKU, ianya di Satok, Semarak, enggau Sukma, kelimpah bisi sembilan bengkah luar ke dibuka bergulai enggau kompeni luar. Kita ada tiga tempat yang dikelolakan oleh DBKU iaitu di Satok, di Semarak dan di Sukma. Ini merupakan anjuran DBKU dan seterusnya kita ada berkolaborasi dengan pihak swasta. Maka dengan itu kita ada memberi ruang sebanyak 739 ruang stall untuk dijayakan bersama dengan beberapa pihak swasta. Satu daripadanya ialah di Medan Niaga Satok dan kedua ialah Pasar Malam Metro City, Majuma Mall di Jalan P. Ramlee, Tapak Persatuan Penjaja Masa Malam Bandar Baru Semariang dan juga di Maidin Vista Tungku di Jalan Demak dan juga di pekarangan tempat letak kereta Masjid Al-Hashim, Kampung Muda Hashim dan seterusnya adalah Maidin Bandar Baru Semariang. Dan yang kedua, yang seterusnya ialah di pekarangan tempat letak kereta Masjid Ehwanul Islam, Taman Sukma dan yang terakhir ialah di Meditel Hospital Umum Sarawak. Yang madah ke perkaranya maya dirano media udah pengawak berjadi ke Bazar Ramadan Sukmaria di Kuching hari 3 tu tadi. Kelipah harinya kuya di BKU megak bisingnya dia ke Bazar Aidilfitri. Seperti mana kita ingin untuk warga kota untuk membeli barang-barang keperluan sebelum menjelang Hari Raya Aidilfitri. Dua daripada bazar ini adalah satunya Bazar Aidilfitri di Satok. Ini adalah satu tempat yang sinonim dengan warga kota ya. Tiap-tiap tahun kita mengadakan Bazar Aidilfitri ini di Satok dan seterusnya ialah yang pertama kali kita adakan. Ini buat pertama kali kita adakan di Plaza Merdeka dengan kawasan yang sekitarnya. Ini merupakan adalah usaha untuk Dewan Bandar Kuching Utara untuk menjayakan bazar-bazar sedemikian di sebelah Bandaraya Kuching yang tidak pernah diadakan. Ini pertama kali, insyaAllah. Penyampau pincin pemeruk besar hari semua bangsa pincin ke diterima raban politik dekat di langgurnya di batang pincin ke diterima sidak. Presiden Gerempung Orang Gawak Perintah QPEX, Dato Dr. Adnan Mat Madah, berskim pincin ke diatuk raban politik bisik lebih hari sitik pincin, nitiah ke pengawak dipegai sidak bayak ke bak kunsi negeri, parlimen tau ke bak UPS menteri. Mungkin mereka ini ramai ramai dalam bentuk bersilih ganti setiap 5 tahun ataupun mungkin mereka ini dapat pencen atas nama ahli undangan, pencen atas nama parlimen, pencen atas nama exco, pencen atas nama menteri, timbalan menteri dan sebagainya. Maka suatu yang lebih baik ataupun lebih munasabah perlu diwujudkan, yakni hendaklah menerima satu pencen daripada semua pencen tersebut mana lebih tertinggi. Maka dengan ini adalah munasabah untuk kerajaan melaksanakannya, maka perkataan membebankan kewangan negara itu adalah ada sedikit kelegaan apabila dibuat pertimbangan dalam bentuk menerima pencen yang tertinggi, satu pencen yang tertinggi daripada mana-mana pencen yang mereka dapat. Alright. Ia berlaku minyak maya program QPEX bertemu dengan staf Universiti Malaysia Sarawak Unimas di Arena Gemilang Detar Putra Unimas, Kota Semarahan, hari 3. Nambah kecakuya Dato' Dr. Adnan Madah, langgur penemunya hendak berguna ke pansiak siliak tegal endang udah bisik bersistem data pincin ke diberi nengah upaya servis kerja perintah JPA. Kuya QPEX sudah bersetuju dengan langgurnya kelimpah belak ngarap ke perintah minta penemu hari tiga agensi kenyaga pengelantang orang gawak ianya Kumpulan Wang Amanah Persaraan KWAP, Wang Turuk Pengerja Pengawak EPF, Engau Gerempung Pengelikun Rama Orang Gawak Perkeso. Yang kita nak siri engagement. Semua skim, semua orang dalam semua kumpulan, baik dalam kumpulan 11, grade 19, peringkat yang pangkat, grade 41, PMP dan sebagainya, hendaklah diberi peluang dalam bentuk engagement menyampaikan pandangan mereka. Yang ini kita telah urus dalam bentuk 16 war room bersama Jabatan Perkhidmatan Awam dengan menjemput semua klasifikasi skim perkhidmatan ini, semua jenis skim perkhidmatan yang wujud untuk berada di Jabatan Perkhidmatan Awam dan memberi pandangan mereka dalam skim mereka sendiri. Sebab mereka yang lebih faham skim mereka, mereka lebih tahu bagaimana penambahbaikan yang mereka nak buat. Jadi maknanya semua engagement ini telah pun dibuat oleh KIPAT dengan Jabatan Perkhidmatan Awam. Penuduk nyadi tuai raban bansa enggau genturung pendiau KMKK China di Sibu enggau Kenawit ke diatu agi puang patut diisi bepun ari penyampau rayat dia majak nambah. Tuai raban bansa China Temenggung Dato Vincent Lau Li Ming madah, sida empai nerima perkara berkaul pengawak nyirik baru KMKK nya. However, there are still many Chinese KMKK vacancies in Sibu and Kanowit to be filled. We have not received any response of the submitted appeal for the appointment for quite a number of KMKK whose term of service expired end of last year and some few years ago. There are also a few appointed Chinese KMKK who have not received the appointment letter. Ia nerang ke perkaranya maya Om Besai Gerempung Tuai Genturung Pendiau Sitak Sibu ke diatur berebak ngau pengerami makai lemai di Sibu empai lama. Kuya KMKK megai pengawak ke besai nyadi jumatan antara perintah bak perkara berkawal pemansang enggau program perintah. Nakak tu dulu Buletin Ukas Iban ngalih hari tu bulai ngau kuis nanala. Berita ke si lagi tori pedat ngah semua laman media Ukas jengkau buat portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel di YouTube. Bak penghujung buletin ngalih hari tu, kita mendak visi Premier Sarawak 2030, Revenue Re-Engineering, DBOS and Development Funding. Ukas #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030 Revenue Re-Engineering, DBOS and Development Funding. Kerajaan Sarawak mematuhi plan yang bertanggungjawab dari segi kewangan untuk memastikan negeri ini lebih selamat, terjamin, berdaya tahan dan makmur. Di bawah plan ini, sebahagian besar peruntukan telah ditetapkan untuk pembangunan infrastruktur seperti jalan raya dan jambatan, pelabuhan dan infrastruktur sungai, khususnya di luar bandar, untuk program transformasi luar bandar, projek rakyat dan untuk program grid bekalan air Sarawak untuk kawasan yang mempunyai tekanan rendah di luar bandar. Penubuhan Bank Pembangunan Sarawak DBOS pada 3 November 2017 untuk menyediakan dana alternatif kepada pembangunan menggunakan model kewangan yang baru. DBOS ditubuhkan sebagai model pembiayaan alternatif baharu bagi Kerajaan Sarawak untuk membiayai projek-projek pembangunan. Ini termasuk segmen-segmen seperti ekonomi digital, pengangkutan awam bandar, tenaga boleh diperbaharui, minyak dan gas asli, pertanian moden dan infrastruktur. We have to complain all the time and do nothing for ourselves. With this reminder and with full hope for the future, I have the pleasure to launch Sarawak First and very own development bank, the Development Bank of Sarawak, DBOS. Thank you very much. DBOS memberi tumpuan kepada pembiayaan projek-projek strategik untuk mentransformasi Sarawak akan sentiasa mengenal pasti peluang dalam kewangan hijau dan mengamalkan objektif berkaitan alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG dalam perniagaan. Jumlah aset milik Bank Pembangunan Sarawak mencecah 9.47 bilion ringgit dengan pendapatan terdahulu kira-kira 130.5 juta ringgit setakat Oktober 2022. DBOS telah dilancarkan pada 2017 dengan model berbayar berjumlah 500 juta ringgit dari dana Rizab Sarawak. Visi Premier Sarawak Maju 2030.